Rongkhang Constituency arlo BJP mass joining a jai mek pamanpon. Dipua hitialong lang okijor kichia su bang phokebra hinia tumaphan trading license kang than. Mahamaya Constituency narlong atiador su polling station along local MEC EM lunsing tirona hinpen EM interaction program amay kapadupon. APDCL solar project effective area rong inkoira kithom arong asar lapen ki ja atum phirang kia mai kangni. Aprang se Abirta kilara do anaphan kardom bajirlo kardom non Abirta than je bang sami ojang terang pi non arju ikha Abirtang tonpe. West Karbi Rongkhang Constituency ke parlo Hongkram Mini Stadium along aruache kloni phaing koira ner ke parni Rongkhang Mondol Committee atum che patirpi pongsi BJP mass joining ajai mek pamanpon. APHLC ta chok chilu Congress ta hai hilupu akimangpen APHLC lapen kaprek ratcharia songpen chi OC Karbi Longarlo prek jam constituency along BJP a party along chepa ogdon laplo. Lason taksi Rongkhang constituency arlo tami puthot APHLC ratcharia songpen chi OC BJP ratcharia song along chepa ogdon thu. Bangso ajay megalong anerlo porpai krihinia porpen borthol tinia lipen Hongkram Mini Stadium anbay drili padupongsi CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan ingthum arnipon. Bangso ajay megalong APHLC lapen kaprek ratcharia songpen kadokabe bang suri sirap haroi siamulugatum BJP ratcharia song along chepa ogdon si BJP along aning pathidun thu. Rongkhang CC Organizing Secretary Rongkhang along APHLC atum BJP along nangachepa ogdun ki APHLC ratcharia song atum aphong lo election rem o api setami chepaduk o nanglangpu ajok Rongkhang APHLC atum pen ki chepaduk un ilupu ajok si BJP ratcharia song along kachepa ogdun nangkok lo busi lamthe chepaklangpon. Okay, athema jai sar pulo nitum rem det sita litum claim bom na lang kwa join ni sinilini nilining duklo nilining oilo athema lang li siklo yon long ta 1,50,000 ne pa ne salary do nilitum ke ave det pension nilitum ke rem sita ke claim dun ja ja kong ta ave det lo la CCM sa alang li non ruling along di Japon misen aposing tang rek aposing nilitum militan cipa be sing tung te det pena joksi ini nilidak BJP lang nang join doon ng koklo. Lapen alang li, kopi ma ke claim, kopi ma nang ke Japon, nili alang li long sar jap tipji, lapen nili cerap doon bomji, alang li ke Japon aling sinili roy doon po. Nabi tu kata kau bangkuan mana? Dah punya itu kau. Pini kado kabe nili long doon thai the, sita me nili hin pene bangai bang karawat hom nili. Yes, DC, sipai mel, atau sipai mel abe, APHLC pen BJP nili ke ceba. So change pen lock to nili 84% ke nili civan lo Rongkhang along abang nili 80 civan lo la pen adas tung paan ne ke civan la bang nili cini dun de lo nili hin pen abang la an sini ni ke civan lo Special kilong ning kan ni kan dong. nili ong ilang nili hok peralam si citan non nili ke ha founder pen kali nili 3 years persidolang jasita me nili 3 years samong ta nili time base ku nili cima tadam la pen nili life apanta me nili depend nili cima tadam la posi nili pini bang nangkok Lapen mass joining ajay megalong Rongkhang arada tumpen ason aput hak pen memorandum alu kipidun do o lahai sitami eson pachun pon puputa KEC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen lamchak chipiteka. Jai megalong alu hiaman pen kacetong dun KEC CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang MEC Het Sing Rongphar West Karbi Long BJP a party amaipu Rodip Ronghang lapen kaprek manpeng kiduatum chetong dun board hall pen great sontimong Karbi Longri Abirta. So joining program kita laso nili chapet pen ke claim daglong bison pini ke awak aprang ke so tera joine pini nang gunone dera alam pen cengwai pen local committee lapen dan BDC chairman tompen mondol committee tumen cengwai pen na tu lada application tom na pian tompen itu ing sir pen
isi pen ke klaim ponji aphat nilina tuban apa chini lo don na letum ek pen cheng lo boulder isu pen cheng lo tower pen cheng lo school building pen cheng lo Warinawal sai pen cheng lo jana sayang deng ta pichunji pulang te government si pichunji parliament lo si hemple ka phana bill ponji kuita parliament lo si pepasi parliament lo pipoloma hoda cabinet decision NC the president of India phan people president of India ba send pilo pulang te speaker ba business of Lisbon Kedamtang There ni Pai Grip Liar ni Dipuarong Supia Hiti Along Lang Ok Jojorjot Najrul Islam Abang Inut Karbi Lujarlia Song Klembang Pu Sukur Sing Inhia Panuk Tak Penteng Kengsi Apran Karmude Japan Bor Iponlo La Soput Hak Pen Dipuarong Supiang Kang Along Kibi Kicia Sotum Anapan Lang Ok Pajor Long Lidet Nangji Lapen Trading License Intan Et Nangji Pu Ahiring Tang Rakpen Kachisong Asai Deng Ponlo Laso kachisong RDN pongsi kedamtang aruni pai ingkoi da trok arni dipua hiti blok 12 longpen bang phokebra hini lang ok lapen poultry trading license in thanpon etlo Lakhakre pho Mahamaya constituency ke parlo Nalongati Dorso polling station ke parlo rongtrok arada tumpen chingwai chingsai amai padukpon Bang Somaya Long Nalongati Dorso polling station BJP Klembang Biren Singh Phangchu ahin pensi mai chepahem phupon Lapen Nalongati Dorso polling station BJP mai phu Biren Singh Terona hin pen aluhi pachini pon Bang Somaya Long Don Thong Kep Sosi APHLC ASDC Lapen Congress atu methang a party pen GOC BJP Long Chepa Ogdun La Somaya Long KAECEM Lun Singh Teron Mate Local MEC Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron Mahamaya Mondol Committee Maipu Mongol Singh Phangchu Dokmoka Municipal Board Chairman James Teron Vice Chairman Rebecca Ingtipi Lapen Abarim Dokmoka Municipal Board Chairman Prohalat Timong Atum Pencheng Lok Ongdung BJP Along Klembang Phu Bang Phiatum Chetongdun Dokmoka Pen Waisong Terang Karbi Longri Abirta Chelsea pen BJP bang nang ko alam phei la kwen lo nilita Chelsea lok se klem nun lo kedam tang anan ning kan ta ha da rong lon ta chepang tang nun lo ja dun lo wai tu ta me jat phejoi ki ason ta long dun de nili ka cha thai dam long an ta ha long am be la bang so jani si nili pini BJP along ma chepa ok nang ko alam thei la lo ta si BJP pen sarap ta putang lo ka du ka be ta apang nang dam bom huta la sa da rong ke BJP to me ka long nun bom lo ha ni bang dun de da jani lo so Masih non bank ini tapi jika cepat don lopo kita kelongin ni kan kayak akal usah ini pantan kita kangen itu mata longin po si curu kopiat ke sih nang le BJP itu masuk tak hanya mana kopiat ni tek long sih nang le BJP long ke dina mili tek dam long kulote BJP atau keklaim ke dam make pick tek dam long anda hai BJP tu keklaim ke dam make pick labang so jenis ini BJP long cepat don lo ini kontek pen ke nil to marong apang ke towarta make pin la towarta nang kilo pen ke la bangso hem nang kilo pen ke mupen start ni kang la hemso lipin ka do ta long la nil to mata long la ba sutta na ho khala sut bang ke duni de non bang ke ni ta chala re lo e pesa kilo nang le arpu ini nil ke arpu we nil ke la pu ini la son member si dudun lo mafu Borjan MEC constituency ke parlo rong ingoira ke thom arong ke parlo de chiri 18 because APDCL solar project 1000 megawatts ke dengdun KAEC lapen rong ingoira ke thom arong asara tumpen chikroi dun de aphi penon Assam Power Distribution Company Limited APDCL lapen Asian Development Bank ADB atum sarvibom apurahot Karbiang Longalong Ratcharia Song APHLC lapen Indigenous People Party IPP atum kekham Dun mati ang song an rongarada tum chikroi dun di pu komplain ki bidet aputha ki ahok kali pusi pini borjan arat rong inkoira kithom arong asar lapen hadak kidu kija tum pen pherang ki amai kangni along solar project ke wanalong chikroi dun pusi pangdak media court tum ke bokojan pen rajip son rong pi Karbi Longri Abirta
Kardom la solar affected area arong asar tumpan anta nilihin pen Kardom chupilo angsona directiona teng pen nil tumpan la cheklem tu pen so ka cheklem mane alang tum ili tumpan ang ke post dun thavret la so alam boy kipi bang so meeting nang che tong dun ili tum la rong koi ra thom alis lai khen lo la so alis bang ke dak do erlo agambura tum an la si rara tum bang ke non chutiki chorlana por amasi jasmet pet rong asor tum phan bang ke nil tum padigdar pon pedat lo la gbs tum phan si hang pen si so press meet pinibi pon lo la so pen nang che tong dun aronga amena bang ke lai khen lo alis lo la ke chengsi longka thar lo agambura dak doiglo la pen longhup dak agambura doiglo kararong pierong agambura dolo balijan balijan pilo ko longki rong kararong agambura dak amunit dudlo la pen bangke balijan lalmati dolo dilai bolo diliterang la pen bangke langtu kramsa la pen hemari timung la pen bangke bonglong terang mentiso lokpo kiling samteron kania hanse sarpo terang la pen ke lokso teron muhuri teron nihang terang teke ingti la pen bangke la ke sorumanthi bidasing kiling langbirik mijikro anhelo rong kora ke thom la bangke solar ke parlo vek arong lo sitame ke parlo posita a solar bang rong parlo ponpe la jitu rong kavi det si a solar area bange kedu a map tel tumlong laplo sitame non ilitum chesong bom pen wang bom bang atum dak la so project nang bilo upen il tum phan nang than nang kimum non ingkan hini lekelo bang ha ADB Asian Development Bank atum ame thang dak inquiry chewang lo nang survey lo so pen APDC la tum apong wang lo sita chobei choke longle ki chujor phelang chujor tum amune tum hala so ke oppose tum long chelang dun pensi pini ile tum phan la so development anak ki mi ili tum phan ke wang ya dimalong bang atuma bang ke lahaya project ke chor i belek a state tum ta country tum ta la sonyong si bit hek lo polong te ili tum dimalong a development the pikipu a hok bang ke wang atum ta hala ADB pen wang atum bang ha Norway pen Italy pen la pen bang ke Spain pen lahai tum wang tum ta nil tum phan dak khadok obita chitong long sarlo la tum ike than te kanga teng polo tangte la dak la so project bang bikok lu polo tangte so project long pipilo ali alap ke longing number 1 la tum pulo ili tum phan bang kechobe choke ke ninje thap bang ke solar project adungare arong ana bang ke hipi birik asonson le chuita rengun e adim kreng hakji munita chi ji pon an sikini ge mate 15 kilometers surrounding ke la so a distance bang ke la ke munit makena hok dolap ji pu la sili tum non dak tot prong menti sorong pen dimapur ta 15 kilometer awi la si international munit tum bang chini je la so pia bostu ma solar ke banang than dak lo pen chin ne pon da google long search no solar ke la ke green energy akang sam nei miang bong ta la hen lo la si bang matha et si il tuma Dr. Tuliram Ronghang Sar lapen ke Assam Chief Minister Dr. Hemanto Biswa Sharma alang tumbang chini lor pen si Karbi atumta paching thur nang po alam lo la sila sopen mitang sena puthak non la IPP atum a leaders Rajen Timung lapen bang ke APHLC a leaders atum Bikram Hansi atum bang chomatha bang ke rong asar pen chingki ke daga jat atomo nang chinin de pin si alang tum si bora ke thek arong tagali a hemta ve dak a rita ve alang tum pulo Karbiang long indigenous people party pu kerai ason si ke krong thap se la tum bang ke dak eli tum phan la an akki meji la so area la an ke ching thurji awar sai long po non eli tum pilo dak awar sai gelong Pinya Abirta lan si kang ton lo Kardom